Santes Dwynwen hapus iawn i chi. Dydd Santes Dwynwen hapus iawn i chi. Da chi di clywed, da chi di clywed am stori Santes Dwynwen? Do? Da chi di clywed am stori Santes Dwynwen? Stori drist, stori dramatig iawn. Wel, dwi'n mynd ar ddêt heno. Dwi'n mynd ar ddêt heno 'ma efo Elinor. Dweud helo Elinor. Iawn. Hei iawn. Dwi'n mynd ar ddêt heno 'ma efo Elinor. Da ni, da ni yn y car a dwi'n dreifio, dwi'n dreifio i Gaernarfon. Da ni'n mynd i'r cinema heno 'ma. Da ni'n mynd ar ddêt i cinema heno 'ma yn Nghaernarfon. Woohoo! Da ni'n mynd i wylio ffilm. Da ni'n mynd i wylio ffilm yn The Mean Girls. Ynde Elinor? The Mean Girls. Felly, mwynhewch eich hunan heno. Mwynhewch eich hunan heno 'ma ar ddydd Santes Dwynwen.